of August o chini VC election ni bai kaisa meeting khaijakna thang tongo. Omoni date, time, tei bahai bahai khe chwng khainai chini Honorable Party President Tipra Mothani chini Sir Vijay Rangkhol tabuk sai khna rwnai. Hambai. Jotono sari kaham, good evening. Tini youth ni president, Honorable MDC, bini Reverend samani mote, tai tini oro chini Women Federation ni okrajwk rok, tai aro je phaini jotono tabuk chini Mothani, Tipra Mothani district wise jeta lai thangnai o chwng oro announce khaimani aboni consequence tini abo clearly chwng sanai je out of 12 district, chini political district 12 ta tongo Tripura o, tabuk Sabrum ni chwng 5 tarik chengnai. Orono wngnai 5 tarik August. Ebong haitwino chwng one alternate day kiba every day phano chwng August first, second week bisingono chwng joto district, political district committee rokni bwrwi, sikla, tai Tipra Mothani chwng organize khainai, o jagao no. Boni bagwino tini jotono chwng khobor rikha je tini je following program rok, bo joto Tripura o chini jonosadharonni sartho o chwng tini awai ma khlaio. Ang asa khlaio norokni je media tongnai, electronic media rok, tai media juda juda tongnai, tai newspaper rokbo abo kaham khai awai wngthung. Tai chwng abo every alternate day phano khai mano, wngwi khe every day bo chwng khaimani, tabuk obo chwng khwnano achuklai khaina khainai, kintu first day, 5th August, Sabrum political district no twi chwng chengnai oro 1 PM hoite. Tini obono chwng awai ma khlaio. Joto media ni joto adong rokno tini chwng oro Tipra Motha, YTF tei TWF ni wngwi kaisa press meet khailai tongo. Oro o press meet o phai manjak phaikha chini Tipra Motha ni Honorable President chini Sir BK Rangkhol, tai chini TWF ni adongjwk, chini borom gwnangjwk bai Bina Rani Debbarma tai bai Ati Jamatia. Chwng tini oro press meet khaimani main karon hwnkhe chwng 5 tarikh ni simi, 5th August, Friday, 5th August ni simi chwng o Manikya Court o dipor 1 ta ni simi district wise, district ni puila Sabrum ni hoite starting khainai a dino a salo Sabrum ni, Sabrum je political district tongmani, o jagani executive body, president, joto adong rok, joto warriors rok tei block committee, Sabrum political district ni bisingo je khopjak block committee, bongno twi kaisa kokchap panda khaijaknai. O panda o chini ha bubagra rok manjaknai. Chwng o panda o phainai je chongmari, VC election, tai chini Greater Tipraland je demand no twi bahai bahai khe chwng bwskang salo teibo actively khe choba khainai bubagrani leadership ni bisingtwi o bibinno kok strategy rok chwng kwbangma meeting oko planning khai a din ni simi chwng meeting starting khainai district wise. Hwnkhe hoitoba per day duita district no twi phano meeting khai mano, tobo 5 tarikh ni simi chwng starting khaina thang tongo. Swkang chwng chini hasteni bubagrano khulumma yapharo. Boni khairokmani baino, boni saktharmung baino tini chwng Tipra hasteo Tipra Motha hwnwi chwng khaui mankha. Tei boni leadership bai chwng kwbangma jagao kwbangma dhoroner Tiprasa thansa wng thanio chini khoroksa tei khoroksa kwrwnglai thanio chini procession cholwi tongo. Bishes khlai political, 12ta political district tongmani bisingo chini observer already sarogwi rwjak, kwnwi kwthang khorokbrwi bo hai khlaiwi. Chwng bwskango wngkha khe tei kaisa chini bubagrani sakhlaimani baino chwng kaisa samung bwtang thangwi tongo. Bo wngkha district ni kaisa kok salaimung panda, chaplaimung panda. Bwskang village council no twiwi ba chini 23 ni, bwskang 23 ni tei kaisa wngkha kheno chini tabo chini songothon bahai khe wngwi tong, bo bahai khe tei kisa chwng upgrade khlaiwi man. Ba chini kono jagao chini mungsa problem da tongwi tong, abo haino chwng bebakno scrutiny khlaiwi chwng jotono teisa chwng nijera bisingo teisa kwrwnglainani bagwino chini tak bwskango 5 tarik August o thangwi tongo. Ansi swkang sakha chini sir, chini party ni president, bo to swrai swrai sakha, moni bisingo ang obono no sanani muchungo, chini party ni kaisa dagemung, chini bwrwi rokni bwkhak bahaino bubagrani naikolmani bai chwng bwrwi rokbo belai kheno sakthar laijak. Ang nije baithang bo haino Matabari ni khoroksa observer, mai kheno kwbangma bwrwi rok, chwla rok, sikla rok jotono bakjak lai tongmani bisingo chwng tei kaisa step naharkha, district wise khlai chwng oroni o hall o no, Manikya Court hall o no, chwng Sabroom ni simi khe chengnai, aroni simi khlaiwi chengwi phainai borok khe executive committee, tak jemon chini taboni se 2021, 2021 bisi o no, tei thangnai bosorni, aphuru chini kaisa systematically chini protita omo khlaiwi siklani YTF, women tei chini mothani wngwi block rok, primary rok, obo hai khe chini systematically chini kwbangma no abo tamo hwnai system khlai khai rwjak tong committee. Aborokno twi no executive rokno twi no tei waisa kaham khe salai sukhru lainai chini aphuru salai phuru chini baithang bubagra ni jebo tongmani. Hwnkhe chwng bwskang samung bwtangni bagwino abo protita district no, protita district ni tamo hwnai leaders rokno twi bwskang agogwi naharmungno, tamo hwnai election no naharwi no chwng tei waisa chwng.